Kardom, Karbi Anglong. Welcome to my YouTube channel, Ove Kimi Vlogs. Pini a-video abang ke lalo, nanglitum aphan nangpaklang ponji ke. Mane non kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje along, ladak Langlokso havar Nihanglangso pu along non kebi ponji, non Karbi Riso Nimso Rong Aje, lasi hadak chepate dunji aklam along kepaklang nami aphansi itum bor-ikpo. Lasi don atum kadokave sitame nanglangdun-ik bomtha. Lapen neli channel along jongsi nanglitum subscribe-kre langle putangte nang subscribe-iknon, lapen nanglitum jirpo jirpi atum aphan sitame nang share pi-iktha, lapen like tha. Jongsi video abang nangmesen putangte like pinon, lapen comments pinon. Lasi don atum, nelitum non haladak kedamji aphansi bar pon-iklo jo. Lasi non tovar abang nangle-etlo. Lasi pu jirpo atum pen jo. Lasi mo nangpaklang pon-ikpo he. Lasi non kedampo pulo. Oh, so guys, non abang ke jo ladak nangle thu-etlo jo. Keduk ong along kevang he. Mane ali henopik an. Ali henopik an non keduk ong along. So guys, chepaduklo. Si un ani chepaduklo here, nangtum ajoine. Mane, nangtum ajoine mane sob lo hedi. Karbi Anglong kerang arat aphan sitame chepadukpilo. Lapen ansose neli keklem ponji aphansi chepaduk pon bompo, nanglitum tame ansose mane nang support dun-iknon, lapen nang subscribe dunnon, nang share dunnon, lapen langmesen a-video jongsi langmesen ni putangte like pinon. Lasi jo non abang ke ladak Nihanglangso abojar along nangle-etlo. Non ladak stage hem along an kedampo pulo. Kali lapu mat abang ke dukan lo jo. Pini abang ke kopi pisi do ma, kodak kosonson ma ladak nanglang adim he. Pini abang ke nanglang lo. So guys, non ne kechengsi neli jo ladak stage hem along abangsi vang paprang lo jo. Lasi don atum nanglangdun bomtha nangtum. Adim abang ke lahenlo jo. Don atum. Oh, tangte angsong an ardu damsi nang ha. So guys, pu abang ke lunsepo, mane lun charli loklo. Nangtum aphan nangthan pon-ikpo, mane nangpaklang pon-ikpo de. Adung an. Yo guys, ahem dingpik mane 10ta room do. 10ta room do lahenlo. Ladak abang ke mane jun atum kedo ahem abang lo labang ke. Nonsi kekim lok la. Lapen hop an sitame juidam hang de. Donmarli atum nangpaklang pon-ikpo nangtum aphan ta. Si, donmarli labang ke hemtap lo, Karbi hemtap, mane to angsong an ardu dam, ardu dam hinang de. Donmarli jo, non kardu dam jo. Mane Karbi hemtap. Jo, la jo, dumi jo. side pen jo. Abang ke pangno bo pulo. Si non lapu ne jirpo pensi vang. Alangli YouTube channel amen ta dolo. Alangli YouTube channel ta dolo. Alangli ne ladak description along pidetpo de a link. Aber nangtum description along check ma. Laso video si lang mesen te like, comment pino lapen hala share mak tini der no. Lapen te hala hedi aber hala bell icon bedo. Labangso abang click vek tu kalip den teman tina asitin si semen tum lang pono de pu. Choro lo. Lasi alangli channel, YouTube channel along sitame langdam ni no. Lasi pini abang ke la melo, kardom. So guys, nanglitum ajoine neli sitame chepadukpik anlo. Un-an ke nelitum chepaduk ponpo, mane kaprek kaprek sitame nelitum chepaduk ponji. Lapen nanglitum jongsi nang support un-e putangte, nelitum ansose video keme aphan, kevanji aphan choningrilo.